Friends, this is Bhupendra Singh Rai from CME Institute. Again, I am with you with the ninth class chapter number system, in which we have already gone through some topics like inserting rational number, conversion of decimal into P upon Q form, and representation of the irrational number on the number line, or which I have taught in the number system of graph topic. And the number 4, today we are going to discuss this topic, and this will be my last topic in this chapter, that is rationalization, in which I'll teach you how can we make the plus, minus, multiplication and division and rationalization, and we will go through some questions, the finding value of a and b, and the last one is using identity. So let's we begin. The As I have written here, friends, this is one of the most important topic if you are going to prepare for some national level examinations like NTSC, like Rashtriya Military School, Sainik School, and so many other like some other exams also. So let's begin. The very important thing, in addition, 2 root 2 plus 3 root 2. So it's very simple. 2 root 2 plus 3 root 2, the 2 and 3 becomes 5, and root 2 as it is. So it becomes 5 root 2. Here 8 root 6 plus 3 root 2, it cannot be added. Why? This is the rule which you have to keep in mind कि यदि सर्ड के अंदर की क्वांटिटी सेम नहीं है तो हम ऐसे नंबर्स को ऐड नहीं कर सकते. यहाँ 8 रूट 6 प्लस 3 रूट 2 को ऐड नहीं किया जा सकता. ओके, इन सब्ट्रैक्शन 9 रूट 2 माइनस 5 रूट 2 इट इज पॉसिबल. व्हाई? क्योंकि यहाँ पर सर्ड के अंदर दोनों ही जगह पर सेम क्वांटिटी है 2, इसलिए 9 माइनस 5 बिकम 4 और 4 रूट 2 एज इट इज. बट 7 रूट 5 माइनस 3 रूट 3 इज नॉट पॉसिबल. वाई? क्योंकि यहाँ पर सर्ड के अंदर 5 है और यहाँ आपके पास रूट 3 है, इसलिए इसका माइनस पॉसिबल नहीं है. बट इन मल्टीप्लीकेशन इफ यू ऑब्जर्व वेरी क्लियरली, here is 2 root 2 into 3 root 2. यहाँ सर्ड के अंदर की क्वांटिटी सेम है तो 2 3 6 and root 2 into root 2 becomes 2, it becomes 12. Here 9 root 2 is multiplied by 5 root 3. यहाँ गौर से देखें तो सर्ड के अंदर की क्वांटिटी सेम नहीं है. यहाँ आपके पास रूट 2 है और यहाँ आपके पास रूट 3 है, तो 9 5 45 into 2 3 6, so your answer will be 45 root 6. The same thing in the division also. यहाँ 9 root 5 is divided by 3 root 5. You can write in this manner also. 9 root 5 divided by 3 root 5. 3 1 3, 3 3 9. से cancel होगा और here you will find only 3. But here 64 root 6 divided by 8 root 2. 64 root 6 divided by 8 root 2, and it becomes 8 1 8, 8 8 64, and here it will be 3. So your answer will be 8 root 3. So keep in mind. The next question is based on your identity. Root 5 plus 2 root 2 का whole square. You have to evaluate this question. You have an identity in at the standard. A plus b का whole square become a square plus b square plus twice ab. A आप मान लीजिए root 5 को और b मान लीजिएगा आप 2 root 2 को. Putting this value here, you will find your answer. root 5 का square plus 2 root 2 का square plus twice a और b आपने कंसीडर किया है 2 root 2. रूट से स्क्वायर कैंसिल से 5 बचेगा. यहाँ पर रूट से स्क्वायर कैंसिल, लेकिन 2 का स्क्वायर 4 और बचेगा 2, तो 4 2 8 प्लस यहाँ होगा 2 2 4 और रूट 5 इंटू रूट 2 becomes root 10. Here it will be your 13 plus 4 root 10. So this will be your final answer. Means we can write root 5 plus 2 root 2 का whole square will be
13 plus 4 root 10. Okay, come to the next question. Here you will have to give your full attention, friends. The rationalization. How can we make a rationalization of a number? Rationalization is possible in both the way, by rationalization of numerator and rationalization of your denominator also. The one thing you should keep in mind, why we are going rationalize the number. If you are rationalize your by numerator, then you have to multiply and divide the number just taking by opposite sign. And if you are making rationalization of denominator, then you have to choose just opposite sign. तो हम यहाँ पर रैशनलाइज करते हैं इसके डिनोमिनेटर को. यहाँ डिनोमिनेटर है आपका 7 माइनस 3 रूट 5. जब इसको रैशनलाइज करेंगे तो इसका जस्ट अपोजिट साइन यूज करके इसका मल्टीप्लाई और डिवाइड करना होगा. तो 7 अगले स्टेप में देखिएगा, 7 प्लस 3 रूट 5 अपॉन 7 माइनस 3 रूट 5 मल्टीप्लाइंग 7 प्लस 3 रूट 5. यहाँ गौर से देखें, मैंने पॉजिटिव साइन दिया है और इसी से ही आपको उसको डिवाइड करना है. तो 7 प्लस 3 रूट 5. यहाँ आप गौर से देखें तो दोनों क्वांटिटी सेम है. जैसे x इंटू एक्स बिकम एक्स स्क्वायर, तो सिमिलरली 7 प्लस 3 रूट 5 का होल स्क्वायर. और यहाँ फिर एक आइडेंटिटी डेवलप होती है आपके पास, a माइनस बी और a प्लस बी. a माइनस बी, a प्लस बी बिकम a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर. a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर इज इक्वल टू a प्लस बी और a माइनस बी. यहाँ उससे रखें तो 7 का स्क्वायर माइनस का 3 रूट 5 का स्क्वायर बिकम्स a का स्क्वायर 49 प्लस b का स्क्वायर बिकम्स 9 5 जा 45 प्लस 2ab. तो 14 3 जा 42 रूट 5 अपॉन इट विल बी 49 माइनस 3 का स्क्वायर 9, रूट से 5 कैंसिल, तो 9 5 जा 45 बिकम्स, ये होगा आपका 14 का 4 और 94 प्लस 42 रूट 5 अपॉन 4. While taking 2 common, you will find here 47 21 रूट 5 upon 4. 1 जा 2 जा, the final answer will be 47 plus का 21 रूट 5 upon 2. Okay friends, let's we discuss 7 question, and I think the level of these questions will decide your mental level and according your 9th standards. Let's begin. Find the value of a and b. Find the value of a and b if root 3 minus 1 upon root 3 plus 1 is equal to a plus b. Means in this question, by taking this LHS and by taking this RHS, you have to find the value of these two variable a and b. Okay, let's begin. Taking LHS root 3 minus 1 upon root 3 plus 1. Rationalization of denominator, you will find root 3 minus 1 upon root 3 plus 1. As I have already discussed you, we have to multiply by taking the opposite sign of your denominator. So root 3 minus 1 upon root 3 minus 1. Here it will be the formula of root 3 minus 1 ka whole square, and this will be the formula of a plus b and a minus b become a square minus b square. So root 3 ka square minus 1 ka square. The next step, a minus b का होल स्क्वायर, तो a का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर माइनस का 2a और b की वैल्यू 1 अपॉन a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर. तो दिस स्क्वायर रूट विल बी कैंसिल बाय 2 स्क्वायर. You will find 3 minus 1. Here you will find only 3 plus 1 minus का 2 root 3 upon 2. Here it will be your 4 minus का 2 root 3 upon 2. Now taking 2 as a common, what I find,
2 minus root 3 upon 2. This will be cancelled by this, and finally you have 2 minus root 3. Here I make it equal to with a plus b root 3. So friends, what I observe, or here you can consider 2 minus 1 into root 3 is equal to a plus b root 3. मैं इसे यहां लिख रहा हूं, हो सकता है नीचे आपको दिखाई नहीं दे। यहां है आपके पास 2 माइनस 1 रूट 3 इज इक्वल टू a plus b root 3. By comparing, a is equal to 2 and here the b is equal to minus 1. So a is equal to 2 and b is equal to minus 1. So this will be the answer of a and b. Okay, let's we come to the next question. Okay friends, let's we discuss question number 8. As I have told you, these three questions decide your mental level according to class 9. So understand it very carefully. If x is equal to 2 plus root 3, then you have to find out the value of x square plus 1 upon x square. Actually, we have two methods to solve this question. So let's begin. We have to find out the value of x square, then 1 upon x square. Then putting both the values together, we will solve together. First, x square, value of x is 2 plus root 3 का whole square by a plus b का whole square, 4 plus 3 plus का 2ab, I am writing smoothly, 4 root 3. Is it clear? Here 4 plus 3 7 plus का 4 root 3. So what I have, x square is equal to this one. Now I have to find out the value of 1 upon x square. Then I will put both the values and I will get my answer. So 1 upon x square becomes 1 upon 7 plus 4 root 3. Here I will have to make rationalization of denominator. So 7 minus 4 root 3 upon 7 minus 4 root 3. Here I have 7 minus 4 root 3 upon a plus b, and a minus b become a ka square minus b ka square. Here I find 7 minus 4 root 3 upon 49 minus 4 4 जा 16 और रूट से स्क्वायर कैंसिल होगा, तो 16 into 3 become 48. Here I have 7 minus 4 root 3 and here 1. So what I find, 1 upon x square is equal to 7 minus 4 root 3. Now putting both the values, x square plus 1 upon x square. x square की वैल्यू मेरे पास इक्वेशन नंबर 1 में है 7 plus 4 root 3 plus 1 upon x square की वैल्यू मैं अभी आपके सामने लेकर आया हूं 7 minus 4 root 3. While solving, what I find, here 4 root 3 is positive, here 4 root 3 is negative, both will be cancelled. So this is my answer. This is the last question. If x is equal to 1 minus root 2, then find the value of x minus 1 upon x. Obviously at very first sight you will find that the same question can be solved by any identity a minus b ka whole cube is equal to. So we will go by the another method. Here I have a x, I have to find out 1 upon x. So let x is equal to 1 minus root 2 is given, or 1 by x is equal to 1 upon 1 minus root 2. But as I have told you, in denominator you don't have any such type of quantity. So here my making rationalization, 1 plus root 2 upon 1 plus root 2. 1 by x is equal to 1 plus root 2.
and this quantity will become a plus b and a minus b. तो a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर, तो 1 का स्क्वायर माइनस रूट 2 का स्क्वायर. Here 1 by x is equal to 1 plus root 2 और 1 माइनस स्क्वायर से रूट कैंसिल 2, तो 1 by x is equal to 1. यहाँ बच रहा था आपके पास 1 प्लस रूट 2 अपॉन माइनस 1, जिसे हम लिख सकते हैं माइनस 1 plus root 2. So friends, putting this value here, putting in question x minus 1 upon x का होल क्यूब. तो x की वैल्यू है आपके पास जो दे रखी है उन्होंने 1 माइनस रूट 2 एंड माइनस ये वैल्यू है आपके पास माइनस माइनस बिकम प्लस और 1 plus root 2 and whole cube. Here 1 minus root 2 plus का 1 plus root 2 का cube. Here friends root 2 negative है, root 2 positive है, both will be cancelled. Here you will find 1 plus 1 2 and 2 का cube कितना होगा 8. So this will be your answer. So I find कि all these questions will be very helpful for proceeding further and completing your topic, and I will avail the important question as per your competitive spirit in the WhatsApp group. So thank you very much.